Tuh kan, apa kata saya juga, kalau mancing mah pasti dapet, kalau nggak mancing nggak bakalan dapet, yes. Mau gimana juga, tuh lihat si Abah, si Uwa, si Mamang, si Ujun, si Bapak, si Neng, si itu biar udah dapet waktu. Salah trek, gitu kalau mancing ini lemah, mancing ini mah enak, bisa bersantai tapi setrek nangkep ikan, langsung ikan ditangkap langsung dimasak gitu. Tuh indahnya kata saya juga, pokoknya mah mancing di lemah tiada dua lah bagi saya mah. Ya, mantap pokoknya malah.